Newyddion da neu'r newyddion drwg. Yn yr 80au, o'n i'n wneudog yn Nyffryn Ceiriog. Gwneudog ar 6 eglwysi. Mae'r 6 eglwys yna wedi cael. Ydy hwnna'n newyddion da, ta ydy hwnna'n newyddion drwg? Wel, dwi'n siŵr fysa rhai pobl yn dweud newyddion drwg ofnadwy. Wel, fysa chi'n mynd i gofyn cwestiwn iawn, tas chi'n dweud hynny, oherwydd ar un ystyr, newyddion da ydy lawer iawn ohono fo, oherwydd 4 os na 5 o'r eglwysi yn benderfyniad i gau, nid o reidrwydd, ond oherwydd bod nhw'n gweld prosiect gwahanol, oherwydd bod nhw'n gweld ffordd wahanol o wneud i gwaith, a ffordd wahanol o weithredu yn y dyffryn. Ac felly, mae beth sy'n ymddangos yn newyddion drwg weithiau, efallai newyddion gwell na dyna ni yn petai ni i ddadberfeddio felly, ynde. Ac mae'r 6 eglwys yna, dwi'n meddwl bod 2 ohonyn nhw yn gartra, mae yna un yn ganolfan, ac mae 2 arall, dwi'n meddwl, yn rhyw fath o storfa ar hyn o bryd. Mae yna ddefnydd gwahanol iddyn nhw. Ond mae'r eglwysi wedi ymuno efo eglwys arall yma, un eglwys gyd-enwadol yng nghanol y dyffryn bellach. Ac felly, rhaid ystyr, newyddion da ydi o, lle mae pobl yn dod at ei gilydd ac yn traws newid i gweledigaeth. Ond ydy hwnna'n newyddion da i'r cyfryngau? Wel, na acdi, yn y bon. Dyd y gwir, mae newyddion braidd yn boring i'r cyfryngau, yn dydi? A dyd y gwir, dydy bod, dydwn ni Bethel Cwm Sgwt wedi darganfod rhyw ffordd newydd o wneud i cenhadaeth, ddim yn mynd i ennill pennawd cystal a bod Bethel Cwm Sgwt ar dan. Dyna'r gwir amdani. A'r gwir ydy hefyd, unwaith y cyrhaeddwn ni fan, mae newyddion da fydd yn denu sylw cyfryngau. Mae'n cymdeithas ni di chwalu, mae'n cymdeithas ni ar goll. Ac felly, peidiwch â chondemnio newyddion am roed newyddion drwg i ni, oherwydd be mae'n ategu ydy bod na safon i'n cymuned ni ac i'n cymdeithas ni o hyd. Ac felly mae hwnna i'w groesawu yn hytrach nag i'w dwtwtio. Be mae'n olygu wedyn ydy bod gynnon ni, bod gynno'r eglwys waith aruthrol i rannu'r newyddion da am yr hyn sy'n digwydd. Ond yr hyn sydd wedi sefyll allan i mi am y gynhadledd yma ydy gymaint o wybodaeth da ni wedi glwyd am brosiectau newydd, am brosiectau mentrus, am gynlluniau newydd, am sut mae pobl wedi mynd ati ac yn y blaen ac yn y blaen. Pethau falla, bod ni yng nghanol bywyd eglwysig, nad da ni ddim wedi glywed cynt. A'r cwestiwn i fi ydy pam? A'r rheswm syml ydy bod ni'n disgwyl i bobl eraill ddod. Yn hytrach na bod ni fel enwad, fel eglwys, ac bod eglwysi eraill yn rhannu yn gwybodaeth, yn rhannu beth sy'n digwydd yn yn plith ni o ddydd i ddydd. Yr rhannu yna sydd yn gwbl hanfodol. Ac os yna rhywbeth ddaw yn dda o'r gynhadledd yma, fydd y ffaith bod ni'n dechrau rhannu gwybodaeth efo'n gilydd, a rhannu gweledigaeth efo'n gilydd, a rhannu breuddwydion efo'n gilydd, a rhannu posibiliadau efo'n gilydd. A heb hynny, fedrwn ni siarad am adeiladau, hyd syl pys, meddwl, ddigon apus. O fydd yn byd yn digwydd, achos o'n i'n wedi tanio'n gilydd. Ac yn hynny o beth, pan da ni sôn am newyddion da, dowch i ni gymryd yn cyfathrebu mewnol fel eglwysi o ddifri. Achos chwarae fo fod ni, yn hytrach na mynd at wraidd beth sy'n digwydd yn cymunedau ni, yn eglwysi ni, ffendio'r straeon yma sydd yn mynd i ysbrydoli pobl eraill, ffendio'r straeon yma sydd yn mynd i herio pobl eraill, ffendio'r straeon yma sydd yn mynd i adeiladu yr eglwys ac adeiladu'n gweinidogaeth ni. Pidwch â disgwyl i'r cyfryngau nid hynny. Ych gwaith chi yn gwaith ni ydy hwnna. A'n gwaith mae rhaid i ni, wrth gwrs y bydd y cyfryngau cymryd sylw pan fydd yna rhywbeth mawr yn digwydd. Wrth gwrs bydden nhw. Pidwch â disgwyl hwnna o hyd o hyd. Yn hytrach, mae rhaid i ni weithio'n llawer iawn cletach. Be am y ddelwedd o flaen cyfryngau?
Na'n gorfod atab ambell i gwestiwn pigog weithiau, felly, ynde. A dwi'n meddwl y dylan ni fod yn fodlon atab cwestiynau pigog. Un o'r pethau sydd yn sefyll allan yn ystod yr blynyddoedd dwytha yma ydy sut mae'r eglwys wedi bod mor awyddus i amddiffyn i delwedd a'i statws gyhoeddus. A mae hwnna wedi bod mor ddifaol, yn dydy. Da ni wedi gweld, a'r Cesgob Caergaint yn gadael i swydd yn ddigon ddiurddas, a dweud y gwir, oherwydd bod o mewn gwirionedd wedi rhoi statws yr eglwys o flaen amddiffyn pobl. Yn yr un ffordd yn union, dyla'r eglwys, dyla ni fel eglwys chwaith, ddim bod ofn gwynebu yn onast y sefyllfa da ni yn hi, dweud yn glir, peidio trio gwyngalchu'r sefyllfa, ond trech bod yn onast ac yn agorad ynghylch pethau. Ac yn ogystal â hynny, dwi'n meddwl bod rhaid i ni fel eglwysi, ac efallai bod fi'n dod ar ymhitch fy hun, ond un o'r pethau sydd wedi sefyll allan i mi yn y gynhadledd yma ydy pwyslais na ar bartneriaethau. Da ni yn rhy aml eisiau sefyll ar yn traed yn hunan, o'r eglwys sy'n gwneud hyn. Wel, perthyn i gymuned yda ni. A gweithio efo'r gymuned, gweithio mewn partneriaeth, na pam o'n i'n hoff iawn o'r un o ddian yn ei bwysleisio, y partneriaethau na bod nhw'n rhan o'r gweithgarwch sydd yn Moria, nid yn caretakers sy'n agor drws ac yn cael drws pan mae bobl wedi gorffan, ond yn hytrach yn rhan o'r cwbl. Y peth arall sydd wedi sefyll allan i mi ydy bod pobl wedi adnabod angen, nid yn unig angen yr eglwys i wneud i gwaith, ond anghenion y gymuned. Be mae pobl angen? Be mae'r gymuned mae isio yr eiliad yma? A sut fydd ar yr eglwys fod yn rhan o'r atab yna? Achos yn hytrach na bod yr eglwys yn rhywbeth ar wahân i gymuned, dwch ni fod yn rhannol y gymuned. A nid yn unig yng nghanol y gymuned, ond yn rhannu'n gweledigaeth efo'r gymuned. Achos gweledigaeth am beth sydd gyda ni. Gweledigaeth am gapal llywyrchus? Nac. Gweledigaeth am eglwys llywyrchus? Nac. Gweledigaeth am deyrnas Crist sydd gyda ni. A mae teyrnas Crist yn llawer iawn lletach nag unrhyw eglwys unrhyw amser. Diolch yn fawr.